Dame di Tuhan ima, madongani hita saluhuna, manang na di dia pe hita maringanan. Barita na uli ni Jesus Kristus, mangihuton na badia Markus. Alay dung dihuruko si Johannes, Roma Jesus tulua Galilea, majamitaho barita na uli ni debata. Ninna do, nunga dapot tikina, nunga songgop harajaw ni debata. Paubahamu marohamuna, jala haporsiay hamuma barita na uli i. Dungi, di na mardalani ibana di topi ni tau Galilea, di ida masisimo doho si Andreas dongan sa ama ni si Simon, na sumapakko jalana tutawi, ay pa jala do nasida. Jadi duduk Jesus matu nasida, ihutok kamu maau, bahenok kudohamu si jala jolm. Pitor di tadi nasida majalai, laos manghuton ibana. Jadi, dungdumawotik didalani siani, di ida masih Jakobus anak ni si Zebedeus doh si Johannes dongan nasa amai. Di bagasa parau dodang nasida pature-tureho jalan nasida. Dungi manigor di jauh manasida, gabe di tarikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi rab dohot akka anak gajian. Laos rodo nasida manghuton ibana. Damang dainang kita saluhuna na pinarsangapan, mangarimang-rimangi barita nauli sadarion, pitorodo tu bagas pikiran niba, ima sada namasa ditiki hamek meton niba, ima sada turi-turian. Ditiki topet tami marmem-mem dohot akka dongan asing, ima nadiguarik marpisse, jala pitoro masahala manggorahami songono manggora-gorana. Wih hamuna, adong dapat niamang posisi turuduk sabana bulu kieu deba. Betamu tawere. Ninna dongano tuhami. Alaya hama alus nami dohok piga-piga kadongan asing. Adang tohoi. Pitor na sadia balgana. Nasa balgani haujior Roma, ninna huhut madudu haujior, na tubu jonok di parmiaman nami i. Dang tutui, pitur lubi tu terus saritam, ninna dongan asing muse. Toho duwi, sumpah mati amu nomor gabus. Ho malau, parbella doho, marpisse do pehami. Ujungna, lao may bana doho piga-piga dongan na asing na balga rohana lao mamereng uluk saba songon na binaritahon ni dongan odeng te matutu marsugo nai sarma barita di hutanami tutudu hape dapota jorak ni amang boru sisitor ima uluk saba na balga odeng damang dainang na pinarsangapan adong dua bako, manang adong dua hadirion ni hajol maun di bagasan namasa didik hamek meton ni bayi. Hadirion ni jol mana parjolo ima, si panggora manang si pajo. Ra ala salelengon, terberita ibana songos sahalak parbellak manang pargabus. Badang mergugu betong buah-buah na pinasahana. Napaduahon hadirion ni jolma napaduahon ima na ginora odeng ima hami doh piga-piga dongan adong na porsea jala gumudang na so porsea jala manurusson parmiaman ima na marpisei damang dena kita saluhuna adul doi tu barita naudi sadarion Jesus si panggora, Jesus si pajo. Margugu tok katana, marsahala do sorana. Tiki di jo manang di gora, akka sisiani, mitor tinggil do si pareon ni sisiani, manangihon, jalan yang lakkana sida mangihut to Jesus. Opat talak na marhaha marangi, mitor tibu ukka rohana sida,
manangi ho jojo ni Jesusi. Dang pola godang suku-sukun, dang pola godang diskusi. Pitor mangoloi. Ala tutu situ tu marsahala jala margugu jala go kwaso do hata do pajuni Jesus sodeng. Mitor di tadi kon nasida doton nasida manang jala nasida. Laho majalo pajun ni Jesus sodeng. Damang dainang napinar sangapan. Tung masegudang do si dalian ni jolma molo tarju jala tarpilit songo si jala jolma om matusun jala nang mangoloi na sida gabi parhalado manang na bertanggung jawab laho pabungo jolma asa marhapor si atu Jesusi adong domu sena radero hana sida gabi parhadado alai dang dijakur ruas nasing na sida jala dang dijalo dohot akka hata isak tarhona ama iba nama buah kita tu Jesusi perjuji do iba parminum do iba damang denang kita sadohut na pinar sangapan hata dohot suara ni Jesus tung masa marsahala margugu jala marhuaso maju sisiani jala pitor mangoloi do nasida tutu di jojo ni Jesusi songsongoni maniak kita ka parhalo din huriai ikom marsahala jala margugu matutu akka jojuta tu saluhu ruas asa parsidoho nasida di dalan haluau ni Jesusi